Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 9 daw kaji 46 kaw na 50. Dai shaloi, shanhte hta kadai mahtang grau kaba nga ga ai kun, nga nna shada da tsun hkat wu ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na matu a kabu gara shiga hta e, Karai Kasang anhte hpe tsun shadum ya ai gaw, anhte a shinggyim masha shang wang kata hta e, kadai wa gaw grau ram ai, kadai wa gaw grau reng ya du kaba ai, kadai wa gaw grau na reng kaba dik le, nga na kaba ai lam hpe grau na myit shang sha ai lam ni law nga ai. Anhte shinggyim masha a myi hku na yu ga nga yang, reng power kaba ai ni gaw, dung nga nna masha ni hpe lu shangun sha ai, shabrai lahka law law lu ai hpe sha mu da ai. Rai timung, Madu Yesu anhte hpe dai ni tsun shadum shaga gaw, shi kasa ni shanhte shada, shanhte kaw e kadai kaba dik re ta, nga na tsun ningdang hkat nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a nawku hpung sasana magam lam hta, kaba byin mayu ai hta, sasana a matu, masha a matu grau nna, hkam sharang ap nawng lu ai masha hpe sha Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai. Nawku hpung kaw e mung, ndai zawn e ap nawng chye ai masha law law ra nga ai. Reng ya du law law kaba mayu yang, tinang hkum nan mung law law ap nawng galaw ra nga ga ai. Dai majaw, Madu Yesu anhte hpe e tsun shadum sharin ya ai hta, tinang a makau kaw kaji kadun ai, kawsi hpa gara hkrum ai, ra rawng ai ni hpe e, nawku hpung a magam lam hta hkam sharang ap nawng ai lam gaw, grit nem ai prat n re ai, kaba dik ai byin na matu, tinang a prat hpe ap nawng daw jau ai lam sha rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu tsun da ai, kaji dik ai wa gaw, kaba dik ai wa byin na re. Dai majaw, anhte ni mung shagrit shanem let ap nawng nna, Karai Kasang a man hta kaba dik ai prat hpe lu la hkra shakut sa nga ga law.